Calma Sr., Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. at Jr., Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monk, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Julieta, Jove, Jov Carel, Joan Clerand, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia. Jolica Terence Davis, Estaquiao, Felicitas Roque, Macatalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Virginia, Felix, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Nicolas, Apolonia, Hermenia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminigilda, Marivic, Antonio, Brian, Ian, Doremon, Epifania, Doremon, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria, Victoria, Ruben Manalili, Sani, Tomas Diaz, Remigio Garcia, Angelina, Mariano Maliari, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Mariano, Soping Guanlao, Jesus, Maria, Jesus Soriano, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz Reino, Jose Flores, Ronnie, Rey, Teresita Sarasa, Fermin Sr., Fermin Jr., Mario, Elidia Kayanan, Edison Sarasa, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Angelina, Aaron, Gabriel, Norberto, Dominga, Julian, Anastasia, Renato Sr., Victor, Isabel, Jose, Juanita, Nora, Marcela, Benjamin, Lydia, Miguel Sr., Cesar, Juanito Maglalang, Federico, Felicidad Roque Parico, Maria Lourdes David, Enrique David Sr., Enrique David Jr., Guillermo, Roel, Nel, Enrique Tantenco, Rodelin Romero, Danilo, Amparo, Ricardo, Bacani, Rodrigo, Sudaria, Leonida Ocampo, Teresa Canlas, Jacinto, Rhoda, Norman, Apolonio Muñoz, Veronica Muñoz, Hilarion Muñoz, Fernando Muñoz, Leoriono Lancera, Filomena Canlas, at Lucille Gungon, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Maynard Suradia ning Bacolor, kasal ya kang Rowena Bacani ning San Juan Nepo, Betis, king November 28, 2024. Ing kasal da keti pisamban Betis, October 13. I Nikiwel Brig I. Sarmiento ning Santa Filomena, Guagua, kasal ya kang Mary Bless S. Aleria ning Santa Ursula, Betis, keng November 27, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Richard Y. Castro ning Santa Ursula, Betis, kasal ya kang Jessie Marie Ejera ning Pilar, Sorsogon, keng November 15, 2024, ing kasal da keti Betis. I Jeffrey Kiel Q. Soliman ning Dolores San Fernando, kasal ya kang Orin Bill Sunglao ning San Agustin, Betis, keng December 19, 2024, ing kasal da king Birhen de los Remedios Repository, San Fernando. I Mark Charles Sarmiento ning San Miguel, Betis, kasal ya kang Rose Ann Yutuk ning Santa Rita, keng December 17, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Jerome G. Cunanan ning San Miguel, Betis, kasal ya kang Mary Ann G. Vasquez ning Tinajero, Bacolor, keng November 9, 2024, ing kasal da king San Guillermo, Betis, Bacolor. I Jim Francis Kayanan at Marjorie M. Garcia ning Santa Ursula, Betis, kasal la keng December 1, 2024, king Saint Joseph Parish, Cabalantian. Nung atin ko pung balung kasangkanan bang e mituluy deting kasal, pakisabi namu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Kapabaluan, king daratang a November 1 anggang November 9, pagmasusyan taya ing desenaryo para karing kekatamung meyangu bie, alas 5 ning gatpanapun ya ing misa king sementeryo. Deta pung e pa memayad maintenance fee king sementeryo, malyari pung munta king opisina, pakidala pu ing resibu ning taluing beyaran. Deta pung bisang patayad kuryenti para king bombilya, magpalista king opisina, uli pung atin mung makatakdang aldo para mitayad la ring kuryenti. Magdala kayu pung sarili yung electric wire, tsa 500 ing balang sulu. Dakal pung salamat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. King kekatamung ebanghelyo ngeni, binalik ne panimanman ning Ginu ing metung a bulag. Dakal tamu namang kabulagan, aduan tamu ing pasala na kata panimanman ning Ginu. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ding kekatang kakulangan. Ginung Jesus, Anak nang David, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, sala ning yatu, bustan mung manakit keng pasibayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ayasahan ming giya, pagkaluban mu keng malalam a kasalpantayanan a miligtas kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O mabie ming Dios, tune kang malapit kekami karing tula mi at pagsalbat. Ipagkalub mu kekami ring mata ning kasalpantayanan at ing lugud, manakit king misyun a binie mu kekami king bie, ing tetagan at grasyang ganap kaniti. Pagkaluban mu keng sapat a panimanman, manakit king pamangailangan ding taung daraing king kaplas ning lub da, o king katahimikan daralan kasakitan. Ban ayatad mi karela ing pakayap mung lunus at pakalulu, at ataid mi lang papunta keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, dalit kayung masaya para king Israel, ing pekamaragul dili karing bansa. Dalit kayu karing kanta ning kayarian. Niligtas na la ning Ginu ring memalen na. Kinabus na la ring sablang mitagan. Iyuli ku lang ibat king norting labuad at tipunan ibat karing sikote ning yatu. Datang lang kayabe da ring taung bulag at pile, ding mabuktut at ding malapit nang manganak. Muli lang anting metung a maragul a bansa. Kikiak lang datang ding taung kanakung pinili. Manalangin la kabang kaku lang tatarian. Tarian ku la karing sibul ning danum, karing patag a dalan, ban e la misakab. Uling anti kung tatang ki para king Israel, at ing Efraim ya ing kanakung pangane. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu maninap kami mu, sasagakgak kami at daralit king tula mi. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. Kanita ngarang mengamanu ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Makapagmulala depat ning Ginu, ing tula mi tulang e mu nanu. makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Minawa ka sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mangalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Makapagmulala, depat ning Ginu ing tula mitulang e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa nang tau, at mitutulduan yang sumuyu king Dios para karela. Midadaun yang ain at sakripisyu para karing kasalanan. Anti na ning ya mismu atin yang miyayaliwang kaynan, malyari yang makirame karing alang balu at karing milisya king dalan. Pauli na ning ya mismu maina ya, kailangan ya namang midaun sakripisyu, e mu para karing kasalanan da ring tau, nune para mu naman karing sarili nang kasalanan. Ing dangalan a maging matas a saserdote, e na malyaring kuanan ning ninuman king sarili na mung kaburian. Ing Dios, ya ing mamaus keya, antimo ing pangayaus nang Aaron. Makanyan mu naman, i Kristo e na binie king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote. Nune tinggap na iti king Dios, a sinabi keya, "Ika ing kanakung Anak, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Sasabian na naman king aliwang dake ning kasulatan, "Maging saserdote ka kapilan man, agpang king pangasaserdote nang Melkisedek." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Jesucristo ing kekatang Talapagligtas, pinawi na na ing kamatayan at pigdala na katang bie kapamilatan ning keyang ebanghelyu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne Jerico i Jesus, kambe ra ding alagad na ampon ding dakal a tau, ing metung a lalaking bulag, i Bartimeo, a anak nang Timeo, makalukluk yang magpalimus lele na ning dalan. Inyang dimdam na king i Jesus ning Nazaret lalabas ya, migmula yang kinulisak, ngana, "Jesus, anak nang David, malunus ka kanaku." Binawal de ring dakal at inutus da king manahimik ya. Dapot lalu nang sikan ing siwala na, ngana, "Anak nang David, malunus ka kanaku." Tinuknang i Jesus at sinabi na, "Ausan ye." Inya inaus de ing bulag. "Magsaya ka," ngara kaya, "talakad ka, uling payaus na ka." Belugse ne ning bulag ing kayang balabal, paluksu yang tinalakad at linapit kang Jesus. Kitang nang Jesus kaya, "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" Nganang mekibat ning bulag, "Maestro, buri ku manakit ku sanang pasibayu." Nganang Jesus, "Dale, mako na ka, uli na ning kasalpantayanan mu kinayap ka." Kanita mu rin menakit ya at tikyan ne i Jesus king dalan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ne pu. Atin pu kanung atlung taung mekulung keng metung a isla. Ining sasakyan dang barku, sepulan ne ning masikan a angin at limbug ya. At dening atlung areni, ila mung misalba. Mipaintagun pu dening atlung kataung areni, Kapampangan la. Ing metung taga Angeles ya, ing metung taga San Fernando, at ing katlu taga Betis ya. Atlu nang bulan keng isla. Lupa nong busabus ne pu. Marusing la itsura. Mekaba no buak, balbas, kaybat mengataltal ing karelang imalan, mengayayat no keng danup, mengatuling no keng bilad ning aldo. Misan pung aldo, lalakad la, menakit lang lampara. Ne pu. Mengapamulala la ngan. Kingwa ne ning metung, at kaybat inapis ne. Kaybat linwal ing metung a genie. Ne pu. Kaybat pepasalamat ya karela, uling pauli ra, milwal ya ing genie ketang lamparang ita. Nya pin ngana, atin ku tungga-tunggal a kaburian na ipagkalub ku kekayu. Inuna ne ing taga Angeles. "Ika, nanung buri mung daptan ku keka?" Sabi na pu ning taga Angeles, "Amimiss ku reng pamilya ku, ing asawa ku ampong anak. Nung pwede, ibalik mu na ku Angeles." Zung! Minyag uli, kabira-bira, atyu ne Angeles, kayabe no ring kayang pamilya. Ing kadua, ing taga San Fernando, "O ika naman," ngana, "nanung buri mung daptan ku keka?" Sabi na, "Amimiss ku ne ing katuangan ku," ngana. "Nya nung pwede, ibalik mu ku king San Fernando." Zung! Ibalik ne pu San Fernando, kayabe ne ing katuangan. Ining taga Betis, kanyang kutnan ne ning genie, mangale-ngale ya, maibug yang kumiak, ne pu. "Amimiss ku pu retang adua kung abi," ngana, "nung pwede, ibalik yu pasibayu keni." O ita, mibalik la, mekulung lang pasibayu keng isla, ne pu. "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" ngana ning Ginu tang Jesucristo king Ebanghelyo. Balu yu pu, itang kutang ita, paulit-ulit ya. Nung tatandanan ye ing kwentu nang Solomon, meging ari ne ning Israel, ne pu. Kaybat, ing kutang nang ning Apung Ginu kaya, "Nanu ing buri mung ibie ku keka? Bisa kang kayamanan? Bisa kang dangalan? Bisa kang makabang bie? Bisa kang upaya? Nanu ngan ing buri mu ibie ku keka?" ngana. Nanu ing pekibat nang Solomon? "Ginu, dinan mu kung kabiasnan. Bang kanita atuklas ku nung nanu ing ustu ampong nung nanu ing mali." Makanyan mu naman, i Salome, ne pu, ing anak nang Herodias, tinerak ya, mikasuelu i Herodes ampo reng bisita na. Kaybat nang tinerak, pepalapitan ne i Salome kaya at kitnan ne, "Nanung buri mung daptan ku keka? Nanung buri mung ibie ku keka?" I Salome, pintalan ne i ima na, at kaybat, linapit yang pasibayu kang Herodes. "Ibie me kanaku ing buntuk nang San Juan Bautista keng metung a bandehadu." Keta pung milabas a Domingo, linapit la ri Santiago at Juan kang Jesus, ne pu. "Ginu, atin ke sanang buring aduan keka." Ing kutang na namang Jesus, "Nanu ing buri yung daptan ku kekayu?" "Sana pu, Ginu, lukluk ke king wanan ampong kaili yu potang miras na ko king kekong kayarian," ngana. Keta pung sine, The Gladiator, i Russell Crowe karin, magaling yang general, ne pu. Linupig no ngan deng kalaban ning emperador. At kanyang mayari na ngan ing kegana-gana, kitnan ne ning emperador, "What should I give my best general?" ngana. Ing pakibat nang Russell Crowe, "Lord, I just want to go home," ngana. "Bisa ku mu pung muli," ngana. At ngeni king ebanghelyu tamu ngeni, makanyan na naman ing kutang na ning Ginu tang Jesucristo king bulag. "Nanu ing buri mung daptan ku keka?" Nu pung kutnan na ko ning Apung Ginu ngeni, pepakit ya kekayu, nanu ing pakibat yu? Nanu ing buri yung daptan ning Ginu kekayu? At palage ku ing ebanghelyu mamie yang aduang mungkahi, ne pu. Itang bage aduan tamu king Ginu. Itang mumuna, pasiknangan ne sana at gawang matatag ing kekatang kasalpantayanan. Sinabi nang Jesus king bulag, "Ing kasalpantayanan mu, iyang migligtas keka," ngana, "iyang pepakayap keka." Makanyan, balaku mu sa ing papakayap, ya pin ing upaya ning Apung Ginu. Pero sabi na kening bulag, "Ing kasalpantayanan mu, iyang pepakayap keka." Nanu pung buri nang sabian ning Ginu tang Jesucristo karin? Atin pung metung a estudyante, ing lagyu na Rosel Ambubuyog, ne pu. Kanyang lima ya pang banua tua, mesakit ya, ating sakit a ita, yang mekapagpabulag kaya. Memag-aral yang Braille, at kaybat, mi-graduate yang valedictorian kanyang grade 6. Kanyang high school ya, makanyan mu naman, menigaral ya, migpursigi ya, mi-graduate yang valedictorian king high school. Pauli na nita, dininan neng scholarship ning Ateneo de Manila University, ne pu. Bayad, e gana-gana. At deng kinua nang kursu, ila pin deng pekamasakit dili karin. Management Engineering, ampong Actuarial Science. Kanyang mayari i Rosel Ambubuyog, summa cum laude ya, at yang valedictorian. Kanyang kutnan de, makananu nang agawa ita. Nung ing metung a normal a estudyante ngana mag-aral yang metung oras para aintindian ing kayang pag-aralan, aku, 6 at 7 oras ing kanakung babie ngana. Buri nang sabian, atyu king kayang pamagpursigi, atyu king kayang pamagkapilit, mabiasa. Kanyang sabian na ning ebanghelyu, ing kasalpantayanan mu yang pepakayap keka. At makanyan mu naman kang Rosel, ne pu. Ing kayang pamagpursigi at pamagkapilit, yang pepakayap kaya. Ita pung metung a komentarista, linawe king kayang kwentu, ing kwentu nang Rosel, sinabi na, "Sometimes," ngana, "blind people can see more clearly than sighted people do," ngana. Maralas pu kanu deng bulag mas masala la mata kesa kekatamung masalese panimanman. Uling ing kabulagan kanu atyu keng pusu, Pipilinan mu nung nanung buri mung akit, ampo itang buri mung e akit. Nya pin, nanu ing paglalawe da kang Rosel? Metung yang bulag. Ing lawe na keng sarili na, metung yang professional. King ebanghelyu, nanu ing lawe da ketang bulag? Magpalimus. Nanu ing lawe na keng sarili na? Metung a talatuki nang Kristo. Ano po? At maralas pu sana yang balamu panalangin ta ita, na ing kasalpantayanan tamu maging matatag ya. Ita sanang pagkapilitan tamu, pagpursigian tamu, ing gawan ya ing adwa ning kekatang kasalpantayanan. So, ita pu ing mumuna, ne po. Nanu ing buri mung daptan ku keka? Sana maging matatag at masikan ing kekatang kasalpantayanan. Ing kadwa, ita sanang abitasa tamu, abalu tamu, nung nanu ing makabulag kekatamu. E ta naman pu bulag kalupa nang Rosel, e ta naman bulag kalupa ning bulag king ebanghelyo. Pero king miyayaliwang paralan, bulag tamu mu naman, ne po. Nanu la mu reng bage makabulag kekatamu? Munang-muna, kamua, ne po. Istung mua ka keng metung a tau, ala na kang akit kaya, nune itang marok, ne po. Gagawa neng mayap, pagdudan mu pa, pagsuspetsan mu pa. Bakit? Uling mabubulag ka king kekang kamua. Mipalyaring kaimutan mu naman, ne po. Itang palagi miyang iuna ing kekang sarili, e baling maperwisyu la reng aliwa. E baling marinat ya ing kapaligiran, malinis ya sa ing bale mu. E baling marinat ya ing dalan, malinis ya sa ing saken mu. Potang kaimutan ing malilyari, mabubulag tamu king mas lagu mang kayapan. Kesya sana buntuk. E na ka bisang makiramdam, pipilit mu ing sarili mu, agyang balu mu, ing katuliran ala na keka, ne po. Ita, makabulag mu naman ita. Ing kwalta, pikwaltan ka ning akakit mu, deng kekang pakibayan, detang nung kaninu ka ating akwa, ne po. At balu tamu, karakal da nang pamilyang mesira pauli ning kwalta. Mikakapatad, mipapate, deng pengari at anak, e la mikasundu. Pauli ning kwalta. Makanyan mu naman keng upaya, ne po. Gawan mu ing buri mu, lalabugan mu ing pilatan ning mayap ampong marok. Nya, o reni pu reng mapilan a bage a makabulag kekatamu. So, detang adwang areta, ita sanang maging matatag ing kasalpantayanan tamu, at kadwa, ita sanang abitasa tala retang bubulag kekatamu. Kanya pu malati ku, pane nang sasabian maku, mangan ku kanung kulbasa, bang kanita sumala ku mata. Tutu pu ita, e ku pu balu. Pero ing Eukaristia, yang kulbasa para kekatamu. Balang tatanggapan taya ing katawan at daya nang Kristo king Eukaristia, ulwa na katamu, pasala na kata panimanman. Bang kanita itang tune maulaga, yang akit tamu. Nya, o ita pu siguru ing panalangin tamu king misang iti. Na sana ing Ginu papanambalikan na ing kekatang masalese panimanman, ban akit tamu ing sabla-sabla nung makananu nang akakit ning Apung Ginu. That we may be able to see as God sees. Talakad tamu pu ngeni at miyagnan-agnan tayang ipasyag ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a pepasubli king panimanman ning bulag. Ban kambe na, akit tamu ing pamangailangan da ring kekatang kapatad. Ngatang manalangin, Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mipnung kapanayan. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Ginu, lawan mo ring mata ning anak a mibubuklat king bie. Lawan mo ring matang mipnung kapanaligan karing sasalpantaya king kekang paintungul, at katmuan mo king kekang sala. Nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la keka mitmung kapanayan. Lawan mu ing saya ring matang biasang lugud. Lawan mo ring matang milako ningning pauli ning sama, ding bigu, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Lawan mo ring malungkut dang mata ring daralan kasakitan. Lawan mo ring mata rang alang bie ding bulag, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la keka mitmung kapanayan. Lawan mo ding mata ring ala nang pag-asang sinuku king bie. Lawan mu ing api karing mata ring manatiling magkapilit, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la keka mitmung kapanayan. Lawan mo ring matang makapiak karing kaparang tau. Lawan mo ring mata rang sasagyese lua ring magpaldas para karing karelang pakamalan, at nga tamung manalangin. Ginu, ding mata ring sabla, makalawe la kekang mitmung kapanayan. Aduan ta pu ngeni ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ibuklat mo ring mata ning kekang balayan, ding karelang gamat, ding karelang pusu, ban lawen de iting yatu king lugud a anti ing keka. O Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning upaya at sikanan, tanggapan mu reting ain a yayampang mi, at bustan mung ing kekeng kasuyuan pagdala na kang tula at ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning kayang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan. At inaus mu kami king ligaya a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi la ring mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ding angheles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang alagad at ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding kaparian, at ding sablang makapadurut ngeni king kekang altar. Ganakan mu ring kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ing Dios sasabian na kekatamu ngeni, ing metung yang Ibpa king kayang balayan. Manalangin ta kaya karing amanu nang Jesus. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapanatbus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing tanda ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus a papakayap king kabulagan tamu. Nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kapabaluan pu, atlung bage ne pu. Munang-muna, deng kwalta tamu. Kadua, palimus. At katlu, ing pangumbira. Ita pung mumuna, deng kwalta tamu, keta pung milabas a bulan, deng total collections tamu, 470,000. Maka-round off ne pu ita. Deng kekatang gastus, 312,000. So, deng mitatagan tamu pung pera keng bulan a iti, ketang milabas a bulan, 158,000. Ne pu. Ing kadua, palimus, ne pu. Maragul ne pu pamagbayu ing kekatang sementeryo. Magumpisa pu karetang milabas a banua. Pero dakal ya pa dapat gawan, ne pu. Oneng ala ta nang pondo nya misan pa, manyad ke pung donasyun kekayu, ne pu. Mipalyaring semento, mipalyaring balas, mipalyaring pera mu naman, ne pu. Bang kanita, mas lalu yang maging manayun ing kekatang kutkutan karing kekatang kaluguran a meyangu bie, ne pu. Kutang na pu ning Ginu nandin, nanu ing buri mung daptan ku keka, ne pu. Ing pakibat yu sana, sana pu, agyu kung gumawak keng bulsa ku at ibie ke keng sementeryo, ne pu. Nya, pasibayu pu, magpalimus ku kekayu para pu keng kekatamung Catholic cemetery, ne pu. Katlu, ing pangumbira, atsu ya pu keni kekatang Nuestro Padre Jesus Nazareno anggang Miyerkules abak. Keng pu Miyerkules, ing misa tamu, alas 6 ne pu ning abak, ne pu. So, e ya gatpanapun, alas 6 ning abak, bayu ya mako, o bayu taya iyatad pasibayu king Quiapo, ing kekatang Jesus Nazareno. Dakal pung salamat. Talakad tamu ngeni para king tauling panalangin. Ginu, idala mu king kayang kaganapan, kilub ning pusu mi, ing pamakinabang a pakisuluan mi kaniting sakramentu. Mananu na sanang iting pamagmasusi mikabunga karing bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi dau ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.